Bonjour mes élèves, aujourd'hui nous avons la lecture. Identifier et lire un texte informatif. تعرف واقرأ نص معلوماتي. Un texte informatif, c'est un texte qui contient des informations. نص الذي يشتمل على معلومات. عندنا le texte, le titre du texte Marie Curie 1867-1934. عندنا هنا avant la lecture. قبل القراءة، قبل ما نقراو le texte, j'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Observe le titre et la photo de qui va parler le texte. يلاحظ العنوان والصورة وعلى من غادي يهدر لنا le texte. غادي نشوفوا la photo et le titre ونشوفوا على من غادي يهدر لنا le texte. هيا لا فوتو هنا كنشوفوا هذه سي اون فام ياك. هذه هي اللي سميتها ماري كوري. هاد لو تكست غيهضر لنا على هاد السيده هذه اللي تزادت en 1867 وتوفات 1934 ياك. كيبان لنا هنا هاد الوسائل هادو، هاد الادوات اللي كيتستعملوا في لي لابوراتوار، في المختبرات. دونك هذه غتكون شي مكتشفه ولا شي مخترعه ولا داكوغ ولا عالمه. دابا حنا مازال ما عرفناش شكون هي، ولكن من خلال الملاحظه اللي كنشوفوا هاد الادوات وهاد الشيء، تاريخ ازدياد وتاريخ الوفاه، غادي تكون شي عالمه. داكوغ. il va parler d'une savante. هيا de qui va parler le texte غنديرو il va parler d'une savante. داكوغ. غادي يهضرنا على شي عالمه. دابا مازال ما عرفناش ديالاش، مازال ما عرفناش، ما قريناش لو تكست هادي à partir de l'observation. de qui s'agit-il؟ يعني شكون هي؟ كما كيبان لنا في العنوان سميتها ماري كوري. il s'agit de ماري كوري. نكتبو هنا ماري كوري. d'accord. que peuvent représenter les nombres entre parenthèses dans le titre؟ هادو هاد الارقام هادو بين قوسين شنو يكونوا كيمثلوا لينا؟ هادو قلنا هذه الاولى كتكون تاريخ الازدياد وهذه تاريخ الوفاه. لا دات دو نيسونس et la date du décès. d'accord. que peuvent représenter les nombres entre parenthèses dans le titre؟ قلنا c'est la date de naissance et de décès. الاولى كتكون la naissance والثانيه du décès. la date de naissance et du décès. تاريخ الازدياد والوفاة. d'accord. de combien de parties ce texte est-il composé؟ يعني هذا النص مكون من كم من فقرة؟ غنشوفوا هيا la première partie, la deuxième et la troisième partie. Elle est composée de 3 parties. D'accord. ندوزو la page suivante. دابا بعد ما جاوبنا على l'observation، دابا غادي ندوزو نقراو le texte. Marie Curie 1867-1934. Née à Varsovie en Pologne, cette célèbre physicienne française a découvert et isolé le radium. Fille d'un professeur de mathématiques et d'une institutrice, elle vient à Paris en 1882 pour y poursuivre ses études. Là, elle rencontre Pierre Curie, professeur à la Sorbonne. Elle l'épouse en 1895. Après la découverte de la radioactivité par Becquerel en 1896, les Curie travaillent ensemble à la découverte de 2 éléments radioactifs, le radium et le polonium. En 1903, ils se partagent le prix Nobel
de physique avec Becquerel. Son mari meurt d'un accident de la circulation en 1906, en lui laissant 2 filles. Elle prend alors sa place à la Sorbonne comme professeure de physique. C'est la première fois qu'une femme occupe un tel poste. En 1910, elle réussit à isoler totalement le radium. Elle reçoit alors le prix Nobel de chimie en 1911. Le radium auprès duquel elle vit tant d'années a malheureusement raison de sa santé. Très malade, elle s'éteint à l'âge de 67 ans. D'accord. نشرحه النص. شوفوا. Née à Varsovie en Pologne، يعني ازدادت في Varsovie en Pologne، المدينة في بولونيا. Cette célèbre physicienne française، يعني هاد الفيزيائية الفرنسية الشهيرة اكتشفت وعزلت لو راديوم. داكوغ. لو راديوم هو واحد العنصر إشعاعي دري في دان بروفيسور دو ماتيماتيك، يعني الابنة ديال واحد الأستاذ ديال الرياضيات et d'une institutrice ولا ميغ ديالها معلمة. Elle vient à Paris en 1882، يعني جات لباريس في 1882. علاش؟ pour y poursuivre ses études، يعني باش تكمل الدراسات ديالها. هاد إيكغيك كتعودنا على باريس. Là, elle rencontre Pierre Curie، وهنايا تما تلاقات ببيير كوري، professeur à la Sorbonne، وكان أستاذ في جامعة السوربون. Elle l'épouse وتزوجت به en 1895. Après la découverte de la radioactivité، يعني بعد الاكتشاف ديال الإشعاع النووي par Becquerel en 1896. Becquerel هو واحد العالم، واحد الباحث. Les Curie travaillent ensemble à la découverte de 2 éléments. Les Curie يعني هي وراجلها Marie Curie et son mari Pierre Curie travaillent ensemble à la découverte de 2 éléments، يعني يشتغلوا مجموعين على اكتشاف ديال واحد العنصرين إشعاعيين اللي هما le radium et le polonium. En 1903, elle se partage le prix Nobel de physique avec Becquerel. وفي 1903 تشاركوا في الجائزة ديال نوبل، يعني ربحوها وقسموها بيناتهم. هما لي كوري هي وراجلها اقتسموها مع الفيزيائي هو بيكريل. Son mari meurt d'un accident de la circulation، يعني الزوج ديالها بيير كوري توفى في واحد الحادثة ديال السير en 1906، سنة 1906. en lui laissant 2 filles، يعني وخلى لها 2 بنيات. Elle prend alors sa place à la Sorbonne، وتما خدات المكان ديالو في جامعة السوربون كأستاذة ديال الفيزياء. C'est la première fois qu'une femme occupe un tel poste، وأول مرة شي مرة كتاخد واحد المنصب بحال هذاك كأستاذة في جامعة السوربون، يعني هي كانت أول مرأة كتاخد ديك المنصب هذاك. Elle réussit à isoler totalement le radium، ونجحت باش تعزل بشكل نهائي ولا بشكل كلي باش تعزل le radium. Elle reçoit alors le prix Nobel، وعلى هذه هي ربحت جائزة نوبل دو شيمي في الكيمياء en 1911. Le radium auprès duquel elle vit tant d'années، يعني لو راديوم اللي عاشت مع حياتها طويلة ولا سنين طويلة وهي عايشة مع لو راديوم وكتخدم عليه وكتكتشف فيه a malheureusement raison de sa santé، يعني مع الأسف هو السبب في تدهور الصحة ديالها. très malade يعني مرضت بزاف. elle s'éteint هي يعني توفات. elle meurt. elle s'éteint à l'âge de 67 ans، يعني توفات على السن ديال 67 سنة بسبب ديك الأشعة ديال الراديوم اللي كانت عايشة معها مدة طويلة. داكوغ. صافي دابا هذا هو قرينا النص وفهمناه.
دابا غادي ندوزو نجاوبو على لي كيسيون اللي كاينين في لاباج 41.